Di sana ada yang kosong. Yuk ke sana. Kemana? Tenang, dia pasti ada di sekitar sini. Lu jangan celingukan begitu dong, kayak mau nyolong dop mobil. Habis gimana? Dia sedang ke belakang. Nah. Hup. Sabar, Ses. Itu dia, Kas. Ke sana. Iya. Malam. Uwe wombo aruko namidana kodore nario omoeratsu ratsu no hi, yang baju merah jangan sampai lolos. Siawa siwa cerewet kumono uweni. Tabacikut tabok lu ya. Wah, heran bener gue jadi lupa. Gara-gara banci gue mesti masuk ref lagi, brengsek bener. Siawa siwa umono uweni, yang baju merah jangan sampai lepas. Lu jangan lihat cewek, ntar buronannya lepas. Lagu apaan tuh? Ini lagu gue boleh mengarang sendiri. Malu-maluin. Nyanyian kode, nyanyian kode. Kode buntut. Buntut palalu, buntut palalu. Siawa siwa umono uweni, lu jangan godain cewek aja. Lu bego kagak ngerti. Apaan? Gue nyanyiin kode, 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 tak kode, kode, tak goblok kode, tak goblok kode, tak dong. Kode, tak goblok kode, de kode, kode. Lu bego, bego bener. Lu kok hilang? Hah? Lu sih meleng aja. Nah situ sih ngajak berantem. Lu yang nggak ngerti. Ngerti apa? Gua ada nyanyi buat kode, lu bengong aja. Loh, nyanyian tadi kode toh? Bodoh dipiara, kambing dipiara bisa gemuk. Nih. Biro Jasa Kasino Bersama. Ya, di sini Anton. Selamat siang. Saya mau memberi informasi lagi. Besok malam, istri saya mau pergi ke disco club.